Хьо вино-те? Суна езар хьо сразу. Суна гӀайтри хиро сразу. Дала Ӏалаш дойла. Массо баьлла, ваьлла. Дела реза хила кхара. Митинг аса къамел дора, выступать. Даима хила ю цигахь дӀалелла зударий. Дала мукъалахь лаьттар долуш ду. ХӀара керстан бала вайн тӀера баллалц Дала мукъалахь латта дагахь ду. Дала мукъалахь. ХӀорш чу баьхкичхьана оцу гӀалахь лелаш ду тхо. Оцу гӀалахь хӀара болу дӀакхоьхьуш ду. Дала мукъалахь цхьа цуьгга а хӀара толам хир буй бац аьлла шеко йолуш дац. ХӀунда аьлча вайн тӀеэанарг гӀело ю. ГӀело ю. А гӀело Дала мукъалахь толаза Ӏийр яц. И мунепакъаш дӀагӀур бу. Оцу гӀазкхашна тӀаьхье хьалха бовла а гӀерташ. Ну, царна уьш оьшур бац. И Завгаев боху боьха хӀума. ХӀинца цхьаберш олу, хӀинца тхо юккъахь тхо долчу гӀалахь болчара, и хӀуьнехь дина тӀом бина вац, и дӀа а вахара, иза а дара, важа а дара аьлла. Царна моьтту, тохара вайна алар-кх, толпа, масса вай хьекъал доцуш ду, вай грамотный дац, интеллигенция яц олий. Но оцу интеллигенцичул дуккха дика кхета вай. И дӀа а вахара, цо оцу кхаа-диъ шарахь цигахь лелийнарг, хӀара хӀума кечдина, хӀара вайна тӀехь хӀара болх бина хьавеана ву и. И хила йиш йолуш дац, и хир дац Дала мукъалахь. Адам гӀаьттина, адам Ӏовдал дац адамана хаьа. Цундела таханлерчу дийнахь Дала вайна ницкъ лойла, вайн ницкъ бала а белла. Тохара уьш чу богӀучу хенахь, о, уьш дукха бу, и къемат де ду алар. Нийсса шо кхеча тахана вай и турпал кӀентий лаьтташ болу. Цундела хӀинца оцу гӀалахь ду тхо. Оцу оьрсаша шу олу тхоьга. Оцу посташ дехьа довлучу шайн и байракхаш чӀагӀъе дӀалачъе олу, оха-м довлийтар шу. Шучара ма довлийта боху. Уьш самый первый признак хӀун ю уьш оьшург хилар? И вай мунепакъаш оьшург хилар. Уьш адамах кхоьру, адам гойта ца лаьа царна. Вовшахкхетта а, гулделла а. Цундела царна тӀехь адам ма дац. Адам долччу бай толам хила йиш ма яц, адам луъург бай хила йиш ма яц, Дала мукъалахь. ХӀинца оцу гӀалахь лаьтташ долу тхо, вовшах ма кхеттехь, салти ца боху тхуна, и коьрта, и хечийн когаш духке, вай бу бохуш болу, нохчийн мотт хууш болу, и кӀентий, яхь йолу кӀентий эр ду царах, вукху агӀор. ХӀаъ, уьш боху, и хечийн айланаш дӀаолуш эхь делахь. Ну, хьаъ боху, и тхох лата боху. ТӀаккха ас боху цу кӀенташка, ва нах, шу ма тамашийна ду боху, шайга гӀо аьлча. Ой, тхуна-м эхь ду, тхо муха доьлху, тхо нах ца хета шуна, зударех лата хӀунда дохуьйту аша тхо, хӀунда ца олу аша? Это же унижение для вас, боху ас, оккхул дегӀмаш долу къонахий зударех лата эхар. Иштта ала, тӀаккха оцу цхьаммо боху, нохчий дац шу аьлча, со нохчий вац, боху цо. ТӀаккха и нохчий вац аьлла олуш долу дош ма атта олу цо. Цундела Дала мукъалахь уьш оцу мухӀарш тоьхначарах бу. Дала мукъалахь церан тӀаьхье кхиийта мегар дац. ТӀаьхье кхиийта мегар дац церан, Дала мукъалахь. Уьш дӀагӀур бу цаьрца. Толам вайца бу, Дала мукъалахь. Дала ницкъ лойла вай везан Дела. Вайн президент волуш ву. Сан цӀе Лайла а ю, со гӀалахь Ӏаш ю. Дала мукъалахь. Ас боху, иштта цхьацца нах бу вайн дехьа а, сехьа а кечдеш. Цундела оцу 91-й годехь, и вай Жохар паччахь хӀоьттичхьана, хӀун дина олу наха? Ас боху, нахана хӀун дина-м ца хаьа, суна-м доккха хӀума дина цо. Суна хӀун дина цо? Со хьалха гӀазкхашна юкъахь болх бина а ю, дешна а ю. Суна моьттура гӀазкхийниг бан, иштта Ӏамийна яра-кх со цу хенахь. Советский человек ю, гӀазкхий бай культура а яц, нохчий еха коч юьйхича, хӀуьнехь дина дича, хӀуьнехь дина алар-кх цара колхоз. Суна оцу кхаа шарахь динарг хӀун ду? Суна со нохчий хила йиш юй хиъна, сайн цӀахь юйла а хиъна, сайн къам дуйла а хиъна, и хӀума хиъна-кх суна. Со, у меня был, муха ала деза, я почувствовала вкус свободы, например. Дала мукъалахь, и вкус хиъначо, и хоьцур ю аьлла ца хета. Дала мукъалахь. Вай президент волуш ву, вай правительство йолуш ю, Дала мукъалахь, уьш цӀа а богӀур бу. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀокху со нохчи вац аьлла кӀант вуй. Вай нахана цхьа хӀума хаа деза, уггар хьалха. И хӀун дара хьуна аьлча, и Дудаев хаьржина а хаьржина, и Ӏедале веанчул тӀаьхьа.